Хакасская версия ирландской драмы произвела настоящий фурор в Перми. Там проходит единственный в мире международный театральный фестиваль Мартина Макдонаха. Это известный британо-ирландский кинорежиссёр и драматург. Спектакль по его пьесе и представил коллектив Национального театра имени Топанова. В фестивале приняли участие театралы из России, а также Ирландии, Испании, Голландии, Италии, Эстонии, Украины и Белоруссии. Произведения Мартина Макдонаха невероятно сложные в постановке. Драматурга сравнивают с кинорежиссёром Квентином Тарантино. Его пьесы порой жестокие, грубые и не всегда рассчитаны на широкую публику. Но Хакасскому театру удалось воплотить на сцене драму «Калека с острова Инишман». Это история о людях, которые живут замкнутой жизнью на заброшенном ирландском острове. Каждый из героев по-своему странный. Они одновременно любят и ненавидят друг друга, и всё же мечтают уехать с дикого острова. Самому несчастному жителю, калеке Билли, удаётся осуществить свою мечту, он попадает в Голливуд. Хакасский национальный театр уже ставил этот неоднозначный спектакль на родине 4 года назад, но специально для фестиваля в постановку включили хакасские национальные музыку и песни. Мы в ирландскую похлёбку добавили такую ложечку хакасской приправы, и получилось такое варево, такое классное, наваристое, очень вкусное, которое театру Моста и все театры, которые там видели, оценили.